Πίναξ ο δωδέκατος. Περί τον συμποζίον καί τον χεστιάζεον. Αρ ερίστεζας ουδαμός ουτοί, ουπο, ουδέπο. Εκ χρόνου ουκέφαγες. Το εφρανκίσκο ΔΕΙΠΝΟΝ δέπνον επέγγελα. Εις δέπνον με φρανκίσκο εκλέσε. de pneeso kai teleutaion e isclinen eleusomai an aristo apelze ad epnos cateclite hestia antina ana lambane in pros kalein tina epidepnon aristo poiein ta bromata paraskeuasdein hetoi masdein eu prepisdein thoinen. Aparistu, apacratu. Eis ballein eis ton sdomon. Estiein tu oieu, boieu, hoireiu, mosheiu, arneiu, creos. E keinois su sitois pasan ten orexin analambano. Si teistai perdica ton limon en pim planai toe artoe proston arton ti prostisenai poion ho poion celete arton pro ora moi tu deipnu ten dipsan catas bennunei apos bennunei tuto dipso poiei poton tini prosperestai cera nunei pinein en heine oligo potei, aionos esti, acratoteros oinon pinein, hudaresteros pinein, propinein tini,